E whā ngā hainatanga o Te Tiriti o Waitangi i whakatū ai ki Tāmaki Makaurau. Ko te hainatanga tuatahi ki Karaka Bay i te tuawhā o Poutū-te-rangi 1840. I tohua te kape Manu Kaukāwhia ki Ōrua Bay i te 20 o Poutū-te-rangi. Ko te hainatanga tuatoru i te 26 o Paengawhāwhā i whakaarotia ki Āwhitu. Ko te whakamutunga i hoki ki Karaka Bay i te tuaiwa o Hōngongoi. I tēnei tau, ka whakanui tātou i te hainatanga o Te Tiriti o Waitangi ki Tāmaki Makaurau.